Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Widya Rosinta dengan NIM 20116040444. Saya mahasiswa dari Universitas Aisyah Yogyakarta. Di video ini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada pasien K. Sebelum bertemu dengan pasien, saya sudah mengumpulkan data-data tentang pasien, saya sudah menganalisis riwayat kesehatan pasien, saya sudah menganalisis kelebihan dan kekurangan diri saya sendiri, saya sudah menyiapkan alat dan bahan, saya sudah mencuci tangan, dan saya siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Bagaimana kabarnya hari ini, Pak? Alhamdulillah kurang baik. Oh ya, perkenalkan, nama saya Widya Rosinta, saya penata anestesi. Saya jaga hari ini dari jam 8 pagi sampai dengan jam 2 siang. Oh ya, benar dengan Mbak K yang umur 18 tahun? Iya benar, saya sendiri. Mohon maaf, boleh saya lihat tilahnya untuk memastikan apakah benar? Baik, sesuai ya, Mbak. Jadi tujuan saya di sini untuk membantu Mbak dalam melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif agar sekret dan lendir pada tubuh Mbak bisa keluar. Di sini saya kira-kira membutuhkan waktu 20 menit. Tenang saja Mbak, saya akan menjaga privasi Mbak. Apakah Mbak bersedia? Ya, saya bersedia. Baik Bu, karena Ibu sudah setuju, alangkah baiknya sebelum kita memulai tindakan, kita berdoa dulu ya Bu, agar bisa dilancarkan sampai akhir. Berdoa mulai. Doa selesai. Baik, karena Ibu sudah setuju, saya melakukan tindakan ya Bu. Untuk tahap pertama, saya akan memeriksa paru-paru Ibu dengan menggunakan stetoskop. Ya Mbak. Baik, saya sudah memeriksa paru-paru pasien menggunakan stetoskop dan sekret terdapat pada bronkus apikal lobus arteriol kanan dan kiri bagian atas. Baik Bu, sekret Ibu terdapat pada bronkus apikal lobus arteriol kiri dan kanan bagian atas. Jadi untuk memudahkan saya dalam melakukan tindakan, Ibu bisa duduk dan Ibu juga merasa nyaman. Boleh saya bantu Bu? Baik, untuk tahap selanjutnya yaitu tahap perkusi pada bagian punggung Ibu. Untuk posisinya Ibu bisa geser sedikit Bu, saya bantu. Baik. Pada tindakan perkusi saya akan mengetuk dengan 8 kali ya Bu. Saya mulai ya Bu. Baik, saya sudah melakukan tahap perkusi di mana saya sudah melakukan tahap perkusi 8 kali mengetuk. Jadi untuk tahap selanjutnya yaitu tahap vibrasi, di mana karena sekret Ibu terdapat pada bronkus apikal lobus arteriol kiri dan kanan pada bagian atasnya. Jadi di sini saya akan melakukan vibrasi pada punggung Ibu, di mana sebelumnya Ibu akan menarik napas, terus hembuskan dengan pelan-pelan ya Bu. Tarik napas Bu, hembuskan Bu. Di sini saya akan melakukan 5 kali ya Bu. Tarik napas Bu, hembuskan Bu. Baik, saya sudah melakukan vibrasi dengan 5 kali. Baik, untuk tindakan selanjutnya yaitu batuk efektif. Sebelum kita melakukan tindakan, saya akan contohkan dulu pada Ibu agar Ibu bisa menirukan ya Bu. Untuk tangannya kita taruh di perut. Kita tarik napas pelan-pelan, lalu tahan, baru keluarkan sekret. Ulang ya Bu. Taruh tangan di perut, tarik napas, keluarkan. Baik, dengan
contoh tadi, apakah ibu bisa melakukannya? Untuk tangan ibu berada di perut ya bu. Baik. Ibu tarik nafas, tahan sedikit, baru keluarkan. Kurang keras bu, ulang sekali lagi bu. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Baik. Baik, untuk tindakannya seperti itu ya bu, agar ibu bisa mengulangnya kembali. Ini untuk minumnya bu, agar Makasih, Mbak. bisa keluar. Baik, untuk tindakan hari ini saya sudah selesai ya bu. Sebelumnya apakah ada yang ingin ibu tanyakan? Tidak ada. Baik, kalau tidak ada, nanti sekitar jam 12 saya kesini lagi untuk memeriksa tanda-tanda vital ibu ya. Baik, kalau ibu butuh apa-apa, ibu bisa tekan tombol yang ada di samping ibu atau suruh keluarga ibu manggil saya ya bu. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.